Horen Sing Bey akehai kaningje. La Loringthepi along Prime Minister Narendra Modi kevang aputhak public kadokave ta muluk atum ke pujolo, Karbi Anglong arat atum anke lapuson avarsai kelong ahutsi itum MP, ilitum a-CEM, EM atum, itum MLA atum anta hala autonomous state ilitum aphrang pen kehangbom, laso alam pudun nangji, hangdunthu nangji, memorandum ta pidunthu nangji pu alam lo. Lapen la-anchot te alanglitum chot kali, rat atum a-memorandum ta deng nangji. Lalo hedi, aniyom ateng ekai ta lapulo. Kacheplang ekai ta lapulo. Neli ta Prime Minister, President atum abang neli ta dengdunbomlo, ne methang achini latum ke. A-Prime Minister amethang amat le dengde seta hedi, kedengji abang adung bikok titi. Kedengji abang, lapen lasi Prime Minister aphan ako pithupo titi. Latum ke kaiketa cheplangver alam. Seta arnisi neli keklem mor, klem-olo lake. Ningkan ko-an ne Guwahati DC kedo ahut lapen along apre DC kedo ahut ta lake klembom. Lasi athema Prime Minister kevang nangkejui kalidet ke. Nangkejui kali. Alangli kopine nangpichom aphan le vang ta kali. Alangli kevang ke rat atum kopilo ma, lata kachiniji aphansi kevang. Alangli. Research lo. Kachiniji aphansi kevang lake. Latum ke nelitum Arleng kethe atum seta DC atum dame, commissioner atum dame, rong damlote, rong kopilo ma kesung, lake chiniji aphansi kedam. Nelitum aphrang ma chinilo. Seta lake nelitum abang lo opposition lo. Ta la ruling atum adungsi ke karjapdun phrong kedodun phrong lo mati lake. Lasi alangli birthday pu lake, la birthday ta kalidet le lake. Birthday pu alam apa kapangbar dam nangji akam ta avele lake. Peace pu ta aphrang le long-etlo. Ado kopi a-birthday si kedo lang ta. Birthday ahut ke pu lake, birthday ta kali, thang ta kali lake. Lasi lake chelon lelo, alam si chekengke labang ke. Birthday pu pudang ke chekengke lake. Lapen chethan aling seta alam kethepi abang ke. Ha birthday pine pi pu aling pi pu nang baru. Halai le alam solo. Seta alam kethe abang ke. Kopisi Autonomous Hill State nangji pu itum pu an kachesong, kachesong, kachesong hedi. Ahok pen ne pudamlote kachesong ta ha 1952 pen lo ti. APHLC atum ke, aphrang APHLC pu ta amen ave, ason kaprek amen edu. Halaso pen kachesong. Long ta longlo 1969 aningkan. Anke la Congress election kehai atum varchor ke ante. Non ta alanglitum election kehai atum ke ako hangthu thedet lelo. Itum election kehai atum si ako hangthu jo lelo. Non ta. Ko-an ayirding abatai batai ko-an klem ilang itum. Lake itum therak meme alam. Ilitum a-MP, MLA, minister, CEM, EM, MAC atum an ta ke kachoklemdun ke therak meme akam lo. Kedodam ta Prime Minister vanglo, kedodam ha Bongali atum along. Di, Bongali ning halatum bang Rongkut, Rongkut pu ta amen pevar, varphitlo, Loringthepi pu ta varphit si, Uttar Borbil pusi kipu. Police station amen ta Uttar Borbil Police Station pusi kipu. Aphrang Loringthepi. Nelitum hangjo pusi Loringthepi pu ta arnisi pudun chot ana. Ta bang akhei ke pupe. Hala Diphu Hills Times along ta Loringthepi pupedet le alanglitum. Diphu pusi purong le. Loringthepi pupu itum te halatum. Isi Loringthepi Prime Minister Narendra Modi kevang ahut la itum elected atum pulote ilitum lo ke di. Ilitum, public atum si ke-elect lo ke di. Public atum ke-elect amonit atum ethe ta autonomous state nangji pudundedet. Kagos ta pidunde. Alam ta ningjedunde. Lason ke ba komat ne pehangjo tame mati. Ha ihi kaprek he. Papehangjo tame le. Aphrang pen pupe mera. La ta papehang ta papehang longri. Lake therak meme alam lo lake. Tangte la labangso arat amepi along, Prime Minister Narendra Modi akehai vangplut ilitum ahem thiklo vangplut pusitame labangso alam ulai dundedet pen ilitum labangso hemprek kehang along ko-an akanhok doji mate ko-an keder doji. Athe lake non BJP le dobom, ba Congress le dobom, Congress BJP ke ejat vet ke mati di. Non ta Congress and BJP chelang chingrumbom lo halatum. Neli aphrang pen ta pulo laso alam. Kachingrum pulote ha BJP along le chingrum neilo. Ilitum hangjo titi kachingrum pu adi. BJP atum along le chingrum neilo Karbi atum ke. Non BJP pen Congress chingrumbomlo. Ejat vet ke latum ke. Tuliram ta aphrang ke Congress ke ante di. Non Congress haithudet te alanglitum ako Congress cheplang pu adi ke ante. Latum ejat vet. Aning ke ejat vet, amahang arje si prekchot nang latum ke. a party amen si keprek chot an la. Lasi hedi, ilitum jongsi la BJP pen Congress aphan pehai bom pulo tangte, autonomous state tame, hemprek tame, jat tame lake long un-elo lake.